Mais le problème, c'est qu'on n'a pas transformé ça en république. نقيم كان la cité primaire athénienne. خاطر نعدى كمان على loi humaine. Ça c'est important. C'est-à-dire ثوك عرضي تدارت هتخلصها. لا justice. ترجع راه اسمها ثمث في كاع ربي وكلاك ربي باسكو وكلاك ربي الناس قبلوا توت لي زانجستيس باسكو ثم ناض باللي الناس ما يمثل تعاقب ربي سي با كوم سا باسكو ابري بيرسون ناجي بيرسون رياجي هذه مولاي جهد انت سي لا جوستيس سي جهد ما نقولوا سي لا جوستيس تاع طاليان نكوني توت لا جوستيس عرفنا نبنات في الدين كتف ربي غفوس ربي غزيف ابرا سجد الوطن اللي بحوم فوالا دونك اتصل شغال كون هيريتي دو l'Orient vraiment كنا غبا الدار alors qu'on n'a pas l'esprit pour ça on est des Méditerranéens on a connu les Romains, on les a fréquentés, Massinissen les a fréquentés, Jugurtha les a fréquentés. Jugurtha par exemple, Skhadament, on a remarqué, il ne dérange personne Jugurtha. L'erreur Jean Amrouche, que j'aime beaucoup par ailleurs, c'est un penseur, les Français starveniens, c'était quelqu'un. Mais l'erreur, quand ils ont pris Jugurtha comme symbole de lutte, parce que Jugurtha, même les arabophones, ils sont pour. Où ignorent Jugurtha? Ils ignorent les Romains. Donc les gens qui sont venus du nord, donc les Français, à la limite, comme les Romains. Donc on leur oppose un résistant, ignore les gens du nord. Par contre, l'identité normalement, رأس خدمة لا ريفوليسيون سي دهيان اكسي اللي نقول راه انه انا في موت مي هذاك هنا وين نو نعم لا هذه نفس قال باسكو كون tu choisis le symbole quand tu choisis شغل كي tu sais قال لك si tu ne t'occupes pas de toi-même ton ennemi s'en chargera والسندرة جدودي كديسيونا كيف كالجدود والسندرة ثمورتي كديسيون نتا ما زار قلنا ذوك الزفون نا ديتيكزيات تقريبا كاين بعض ندير يمارني صافي سميت لا فرنسا لقاكم مرة تحونا نسيتي اي ترى الحوثية الويلة لكوا مي غير سنة Non, ça ne les concerne pas. يروم الناس ملان قبيلة كاين روح الوحران هذا الزهوق ما تجيب لك راهي الزهود راه كبيلي بحال تحضر ورايا خبر قرويس سي كوم سا لا كبيلي خاطي ولاش الزهوق المليك في الحرب هذا واحد وهران سي تيريبل كوا سي تيريبل داير ما معناه في الديفلوبمون إن يكون زار ما تعرف ليفرنيون لا فابل دو لاباي سي تا مش عارف اسمه إنك le vice individuel il participe au bonheur collectif par exemple يوم دقنا هذا ديكور مليار نيو كريتي ديون ستا نافار ما يقبل نافار لا بلوكي ما يفوت هذيك انت بستد ليكونومي اوبريون وين تطفى بوليس لي زافوكات خدمين لي سيروريين خدمين تو الموت تصرعت الموت الا وين هنا لا فيلا داست وقت ستانكاردينا نوشا يسعى من تيتر ريليجيو دي ليطالي كونت لا كونستروي سا فيلا يتفدى فيلاج لينا يشوف هنا الناس يخدموا في الباطول ايتو شم دي مليار اللي توريست ستين فيلا قيمة كني تخدم لكن ايتو شم دي مليار دونك تي فوا الى افي ان فيس يخدم البطر يمزدع يشوف غير ايتو البطر مي با لا سويت ولا دونك نكوني جوستومون ثموش القضايا يفو كيل سادابت باللي ماذا قلنا ماذا قلنا صور ديال عاد تيجي ليكونومي باراليل تيجي ليكونومي ريال يزمر هاديك شموين
وزمامات قبل مي لا قضيه باسكو سي كوم سا ساعتير لي جون ils investissent يكون ينقي سي اون سوسيتي كي فا ريستي بور كي خاطر ميم لي تراديسيوناليست منا ما حرص il préfère les islamistes ولا les progressistes كبير et ça c'est dangereux quand même donc à mon avis c'est vraiment le discours le vieux discours qu'on doit déconstruire جوجو تشي كلير كان وكادي دي سود سن تملي تاكير ذا شو ذا حرف وينكسو ساغي كاين مزيان كزار زول الرشيد الساقي تملي تيكرزن مديالزا ناس مزيان كزار ساعات تسواح تكرز لو كان اسقد الشطح كان كوينه غادي يحكي كاساكي يقول كاساكي نيحو النهار زاف طاس ما قديم تاع زاف طاس نسالم ديوات il y a des choses mais كان لا كيسيون الى سواكي سون كونسيرن خاطر انا ندير كاع لقيت الزين فلاك باش تشوف السوجي باش تشوف نوفري باش تشوف لا سوليسيون ليك فريمون الى قد ليسونسيال اين هناك ستاسيون هذاك لا إن كنا اون باس بوكو بلوس نوتر طون انت مقلع فوق الخني كي تفوار فريمون سيرتو لا غار دالجيري سي لوبيوم دي كابيل ان كابيل ما يروح هذا زواج اون فونكسيون لا غار دالجيري ما يروح هذا ريفواياجي اون فونكسيون لا غار دالجيري مي زدو الناس يبوسيون جاك برايلي لا في ديديكاس دان ديسكي فرانسوا ميتيران لا ميتيران خمس une critique littéraire impeccable. إنك ميتيران وين يوثنا كنسمى بالم لي زورات تيوا تو عرب زطل سدين إن كنا نزطل الجزائر الجزائر كلش حاشا الجزائر الجزائر اون فونكسيون الجزائر الجزائر جو زاسيور رانا ريفيوني اليوم لم داكليو on a réveillonné dernièrement au 31 décembre. C'est là où une table à côté de l'Aqbayr. Génération née en phrase. Je t'assure toute la nuit, elle me dit ah mais quel blacas. Vous parlez de quoi? En plus de français. Français. يكفزن يكون يرفض يكون يشتغل. Tu vois? 50 ans après, 60 ans après, c'est que vraiment c'est il faut qu'on arrive quand même à réfléchir à partir de la situation actuelle, de nous-mêmes, les Chinois. Moi, je m'en fous de la Revna Ben Ramadan, il est mort et enterré. Moi, c'est mon fils. Ne construisez pas le pays de vos parents, mais celui de vos enfants. Nous connaissons mais nous avons quelque chose pour nos enfants. Oui, qu'il a semé venons, nous connaissons عباني وموتي إذا من الشهداء. مش مفهوم. إذا من الشهداء. إذا قد عبان الباطل بس كذا من الشهداء. ما هذا المقام الشاهد نخدم اللي تدري. استعرف. لكن نموتنا في الجزائر. الناس تكلبابيليز. بس أنا نقول نموتنا في الجزائر. لكن إذا تكرا كونترا الجزائر. أراك الجزائر تنصبها طبيعي الجزائر. نو. إذا قدنا نموتنا في لا دينيتي. هذه نو on continue le combat. هو الكل. C'est pour ça qu'on ne va pas, si par exemple un jour on construit un pays, c'est pas, moi je m'en fous, un pays kabyle, parce que maintenant il est acquis, je veux devenir citoyen, je veux être libre, c'est tout. Mais je ne sais pas la dictature, c'est pas la peine de la Guinée déjà. En plus, c'est un professionnel. غمازير تشيني دعني ديون قال انت دوكلان داكير لا شو دحول فوني ازول كيني يا جبير تصل الحاله السكينيه مزيان سي ان اونور كاين سلام سلاميس
نقوم دطس تموسنون صغور ساساكي برقد إنه يقول كنا قوة تمرين في جبهي اتصل إسفايدين وإذا غادي تكوني اشتقت تسوان ثيونا فينا متجي أنا إذا إلى دوس قردش أفوطاس الحوايج يعني لا فيلوزوفي لا سوسيتي دي مسنون يعني أنا لا ليتيراتور بين جالسين صوت تنمير Les Grecs aiment l'orgueil, bordonnent la limite. Soit le suicide collectif, soit ça réinvente. Et ben, c'est le fin de la tragédie. Et ça les a sauvés. Parce que la tragédie a tout de suite donné la philosophie. La philosophie, ils sont passés du mythos au logos, du mythe à la raison. Du coup, l'islam, il n'a pas de perspective pareille. L'islam, il ne donne que sur lui-même. Il n'a à la limite le djinn. Par contre, la tragédie grecque, ça leur a ouvert des perspectives. La philosophie, la politique, beaucoup de choses. Pourquoi? Parce que le dialogue. Pourquoi le théâtre il est important? Mais le théâtre, c'est le tribunal et le théâtre qui font développer la langue. Parce que le tribunal, c'est deux avocats, c'est la démocratie. Donc, on a le débat. Par exemple, il y a un théâtre, les من غير les personnages des fois la farce par exemple c'est génial ça a كل حق parce que les dialogues sont bien faits ça a كل حق كل يوم يدافع vraiment un temple de démocratie le théâtre et le tribunal donc نكوني في جماعة نو جماعة القضية ما كاينين les intellectuels non نكوني on confond la démocratie ونجموها نتا نجموها ميم لا دوفات تنجمع ما كنهضروا نسالن كنسالن سي فري ميم لا كولتور كيسكو نكوني لا كولتور الشطح الغناء يفرح الشطح نتصني pour le séduire donc tu vois c'est vraiment des choses de base mais par contre le théâtre là tu es dans la culture. Tout le monde Parce que jusqu'à présent, on est dans le culturel. C'est pour ça qu'il y a les chanteurs, on doit faire attention. Il n'y a pas de problème. Mais qu'il ne va, oui. Parce que le culturel, par exemple, c'est مشارط. كاينين العوايد الجدود تزروا en 2024 des choses يخدمن il y a 25 siècles les Grecs. Parce que le jour où les Grecs ont décidé d'égorger le bœuf laboureur, c'est un sacrilège. Mais qui creuse, Nietzsche et tout ça, aussi. La chanson négative. Il était dans la culture. Il n'est plus dans le culturel. Parce que il faut respecter ce qu'il y a. Là, mais on n'a pas tenu compte de ça. Parce qu'on n'est pas dans la culture. Nous, au contraire, ça, c'est pour. Il y en a un noir dans le culturel, les traditions, les jdouds. Ça, c'est dangereux. Parce que nous, imagine. L'indépendance, c'est seul. J'imagine pouvoir dire le film, c'est مش شرط sinon je pense que l'indépendance. دمنا قروية دمنا نقين شحال كامل. Et Barbardini participe au massacre, ce qu'il y a des gens qui demandent les vidéos et les balancent sur YouTube. C'est des choses chez nous, c'est là supportable. Donc, à travers la tragédie, ils ont révolutionné la culture grecque. Donc, la culture grecque, elle était plus importante que l'État grec. Parce que c'est un État qui travaille pour la culture. C'est pas l'inverse. Ce que justement Nietzsche a regretté à partir de l'Allemagne,
Bismarck, il a choisi un autre chemin, le chemin des Romains, parce que les Romains, ils ont avantagé l'État et la culture au service de l'État. C'est ce qu'ont fait les dictateurs par la suite, même l'Occident. D'abord l'État, les institutions, la culture au service de cet État. Donc c'est vraiment l'inverse. أحلفونا مقر مليح تزوارا سين مزيان انصوفي سكيرداكي ويحشي رشيد انصوفي سكيرداكي كني دروحهم تون فكارتو كوني ساكي تم مقرت مليح مين ملردي وننتيج تاع انتيختي كاسمي انتيختي نسالم اد ميليتي كنظام هكاكي يعني ماشي اي سويساتي ديالنا غادا خدمي سيتي ديالنا ماشي زعما راه غادي سبق لنا ركاز كي خدمي ميس شحال راه يخدم هذا بوين يعني تموسني يعني تسنا يعني تسشرا يعني سينا كانت الميرت سينا افودي كرزن السلام ديوارتي كنت لهم نرغي مسريف تمثل النظام خاطر فين كيف يدي تمثل يعني تلسع اليومانيتي يعني نقدي مرسات سينا ثاني مرت القرط السلام تيك لنا من هذا ثاني مرت Je suis dans l'Europe, le Moyen-Âge, elle a connu la Renaissance. C'est une autre révolution où Dieu était au centre de l'univers. Eh ben, les Italiens, c'est l'homme au centre de l'univers. Quoi qu'il y en ait un peu là, on cherche une autre perspective parce que l'homme il a détruit, il a fait pire que Dieu. Donc il faut trouver un autre modèle, une autre révolution. مزيان كزار نستنتج هو شرط كزار هو شرط فنان هو شرط ينظرون دعني فوالا صناعة الطرافير سي عمومي حمل تطاس عمي دي فرنسي حمل تطاس ان تري كون فان دايور مسوي ديني بارك تروح دارا ناس بين شنو نروحها اوكي بون فغاد ما تنمر ديك الشيني تنمر تجي غورطا تنمر نكمية دسام سي امزين كزارا من قال ما كنيش ديوث انت كنيش تزمر ديوث دارتي كيوتي كاد ضرو ما تزار ذاك زعما كي دار كازم بلان يخدم لين كارزن فوالا فوالا كدينا تنمرت نون تنمرت سيدا مزيان فوالا Donc c'est cette révolution, on n'a rien presque à inventer. On n'a qu'à traduire, on n'a qu'à... Par exemple la langue, bien sûr la langue on va la développer. On va l'enseigner, on va la développer, mais on va la réinventer. Parce que le jour qu'on arrive à Omer Stqbaylit, à le Faulkner Stqbaylit, on a réussi d'ailleurs. Mais on peut ramener le problème à traduire un texte philosophique, ça va le concept. T'as pas de concept, tu ne peux pas. خاطر حاجه وين كي نكري با كاع الناس هذا باللي تقبيلين سي نو اذا طلع في الحق الباطل نو كارل ماركس ne parle pas de ça. C'est pas son langage quoi. Nietzsche c'est pas son langage. Donc il faut t'adapter avec le grec et le latin à Ruiger. Tu vas prendre les concepts du grec et du latin. خاطر ما خزر لا بويزي كامله. الحق الباطل Donc on doit changer tout ça. Chouette, bien sûr. On ne va pas le faire d'un seul coup. السليض هي كانت مزيان كزار وقبلتيني اللي كيدس كني شحال باردني ولا يسارقني خدم من هذه الكونفيرونس تعجبني طاس خاطر ديون غوري زمار داكما طاس نتكتيوين سنينين نصوفي شكال كان في راديو سلامات ديوار فكرة النظام ماشي كان اسي اذا نكاروم دايني كارزن ماد مريض لاعب هذا مدا مزيان هي الفكرة داكما تكتيوين لما ينوثين رورسن و السلامة ديالنا طاسي الغاشا منسا خاطر نحواج كنلقى اللاعب هذا منسا هنا ثان ماث ونسال عني ياسف فودي كارزن شو يخدم ياكل انا ماث مي البروبليم نعم صراحه انا نقرا باسكو سي لي غران بيي قلنا كي سون دي اوفر دانتيليجونس
C'est les intellectuels qui ont créé ces pays, la France, l'Allemagne, les États-Unis. C'est les militaires qui ont créé l'Algérie. Les intellectuels, les secrétaires, les capitaines, les maquis. C'est tout. Mamri, quand il écrit, il aide un colonel, il n'a pas son mot à dire. Mais pourtant, il est plus intelligent que le colonel. C'est l'histoire. Mais non, c'est le colonel qui décide. Médecin en 47, médecin ingénieur en 2 diplômes. Et le secrétaire, monsieur Sénat. Qu'est-ce qu'il veut faire? Normalement, vous êtes même. Eh ben non. Donc, les intellectuels, le problème des intellectuels, c'est des populistes. أنواع c'est la rachia. أنواع السالكين الراشا. خاطر نيتشا الانتلكتوال الصح. لوين يزقر يلقوا راح الزاد راشا تبعان. الموفي فيلوزوفنا اللي راح سدفير il excite les gens contre وين زوارنا كده. زين قروين ديريت تبع هذا c'est là le problème. Donc il faut qu'on crée une élite qui ne va pas essayer de satisfaire la masse. Non, il va caresser la masse dans le sens du poil. Ce qu'on appelle populisme. Justement, c'est là où il est très efficace. Les Kabyles, il faut qu'on les prenne pour des adultes. صحوا راس نحكوا هذه مشوار تما زيارة تشيفا كل جناس أنا وين الانديبوندونس أنا نو aucune vie n'est facile أنا وين الانديبوندونس أنا هو الميزيريا mais c'est comme ça كنزينا تشرشل les Anglais je ne vous promets que de là des grincements de dents là on est dans la tragédie là on est dans le vrai تزوارا سنيني يمزان كزالا سلامين كذا قال فيلادلفي ديونهم ذلك خدشان إثموسني وفانا نسامي كاهاكي عدي سنالين تقبيلي ترزدات يكمل لنا فريد ومنو غير زدات تمني غاس فودي كرزن وسلامين كي قلت نظام داكي فيلادلفيا تنمير تنوال تنمير تاعنا بحال كي دير لك يا سني هاي Hi, Can you tell us what's your name? my name is Emma. Emma. Yeah. Did you enjoy the meeting with Mr. Kezar? Yes. Papa told me that it was the debate about the language. Okay. I'm confused on why did you guys debating on this Oh. والله تتقارب اللي وفي مغا وشوف فغا اتسكاسي مغا في مسات نتو ثلاث وكي عارف تيغيت امزيان كزار تو كان تكام سلاي. Thank you very much. You will get answer soon, okay? Okay. He will answer about this question, Thank okay? you. Sinon, nous connaissons le Qabaïl, on a vécu dans le, pas dans le réel, mais dans son double. Parce que Tamazight, il nous a promis, comme le communisme a promis aux Russes, comme l'islam est promis aux musulmans, comme le christianisme promet la vie éternelle aux chrétiens, la promesse est dangereuse. إذا قسمت الناس فوالا هذا الحبة وقمر لكن قال قبل ثاني البروفير بشكي لكن دو سوا سيتي سون كسا on doit faire face. La vie ne fait pas de cadeaux, la politique مستعطي تشيتوشن on doit voir ça, on doit apprendre ça. نكون نتسرقوا يبس نسرم ترى ما كان الديسكور نسرم يبس إذا يكون على الفيلوزوف ساعات دي كاتيجوري اللي يوني السلام وإنا جامع ديالو وإنا كاينين بغيق وإنا نضيعو je veux devenir riche il va le devenir mais j'espère devenir riche non l'espoir justement l'espoir القبائل نسالم يبواس نسالم هات الضوال ثلاثة Et puis, il y en a le temps et l'espace. On est dans un temps-espace islamique. Il faut qu'il nous aura le temps universel. On aura le temps égyptien. On a connu au 4e siècle avec Saint-Augustin, les Romains et tout. Parce que où est le temps de ça? On a
بوينا هو ماشي نسلمن دون لور طون. تقولها نشدن كيد ذا شو ذا حلفوني مزيان. بامي اللي ندير شاك فوا ما راه مدير على لا دياسبورا هذاك ديال الامريكان يعجبني الحال شي مي خاطر ساعات تكتي وين نداكي الامريكان كندا سي دي ليبرو حملنا جديد حملنا تكتي وين جديدين اي بي تنادين لي سوليسيون ماشي غنوا لا فوت بوين ديسلو الفانا وهور نعرف وين voilà ils sont efficaces العقلية les anglo-saxons voilà moi j'aime beaucoup voilà ils ont soulevé des points intéressants des questions très intéressantes absolument سين توازنسن صراحة أنا رول نتمثلت voilà وتزينا وتقلبنا راه يزوران نتقويت فوالا يسون من les Américains il a un problème زدنا لهم لا سوليسيون وتقلبنا راه انواع يديروا فينا بروبليم فوالا دونك فوالا الفرح يثني ديموكرا اشاك فوا كوم اشاك فوا فوالا تمور توسع العقلية الغشي توسع كيكتي وين وسعيت ولا وين وسعيت فوالا سي فريمون سي بيان مزيان فيلم زيتك كي غير روحان the next stadion وزاليس you will get answer but in Kabyle or in French your dad Rabah will translate it for you later. Okay. Succed. Can you repeat the question? Why are you guys doing a debate on the language? شو إيوا شو شكني بونا تمسيمة في ثلاث. Alors أفتم سلف توثلاث. خاطر نورمالمون لنوذي كيقارن جابيت ان بي لنوذي كيقارن جابيت اون لونغ نكوني نص القبايل نزدا ثمسليت نزدا غير ثمول عقل هذا كيني مي كمان مازال نزدا ثمسليت تقبايلي سي الاول نفعت فيزيكمون فوالا تيجينا ويساعد ثمول ثم يساعد ثمسليت يعني كينيا اللي تمسليت هكي زدا لا تنكوني هكني سنقال نروح نقول دايدنا نزدا هذيك فوالا تنمية مزيان تسمك كان ذاك مزيان ذاك موراسي قلا ذاك يرد الامريكان ديال كندا مشى خمس المزيان هو كاش كاين فيلادلفي ايميستانا دياس دونك ارجنتيد مازال ديورال ارزات شكون يسعى سنفاران اونتني ديني اسيا ارزات اسيا نملي دوان ديت مليليين دي سنتال نظام ودينيا قيمات دي ثالويث